السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبي الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Raha ridjandjiya oharimwa ye épisode ya leo idjoka ukana ye miguguma ne ze secret yahe pilote exceptionnel yadjoka uribaliyo usiku wa leo. Handani ngani mtsahoni ridjuwe ka leo samedi, ngamzidjuwa. Wakati ndzamba unu wandru wendji ngwangaliyao match na mpira. Waghafiliha na mpira. Ye malaho kapvatsi udjo disa pvaha uwo mpira. Leo samedi, ndo usiku waheze concert neze bali neze habari. Mwanadamu ye ufanya haina zofanya, wakati wandru wafanyao zembi, mndru ye undri hengu fanyo ndje. Wakati wandru wahafilihana ndrongo zindru wadjiza duniya beshwa tsi madhambi, sha mndru undri hengu fanyo ndjema. Hayizo naripveze ripartage video haku, hauka leo usiku wa leo ngodjoka yuka ndziro wandru wendji wo kwashindwa udunga direct. Hauka uhafiliha leo samedi. Hafiliha neze mashuhuli, neze mbiwi, neze ngamdjuwao. Leo yinu apvo ni mahala udjubu apvo ngotsodjona ze direct, ze Facebook direct. Wala ngo harimwa ukumbi, wala mbiwi, wala ngamdjuwao usiku wa leo unu. Tsi usiku mwangu, hasa ndasi wa Komori. Yapvo haina mndru napveze, ya partage video haraka, ha windji, ili rishinde, waheze nyekumbi. Bofu, yanu mashindano, oui, yanu mashindano. Mwenyezi Mungu hamba, "وفي ذلك فليتنافس المتنافسون." Harimwa ze ndjema, lazima mndru ashindane, mndru yafanye ndjema zindji rishindane. Leo, Mwenyezi Mungu hamba, "كل حزب بما لديهم فرحون." Haina wandru, wotsodjibiwa, neza hao. Waheze nyikumbi apvaha ngwadjibiwao. Waho mpira apvaha ngwadjibiwao. Wahe darasa pvatsu naridjibiwe, ripartage darasa. Rindjiye harimwa ye épisode. Ndjo nisamihe shele, eka tsire mweni mna buhu mtiti. Hauka ngodjo ye changement yahe hawa wakati mndru tsolemewa mbapvi. Na mabuhu kwatsu pvandru nafasi. Besho kapvatsi buhu tsalila sha ye baridi kaisa yandjiya. Mndru andiso remwa ni mna buhu wotsola. Na pvanu mengoni mweze neema za Mungu, raha redjatiya, redjandisa. Ndika mndru aswani mna uwade. Bofu. Eka uzingarwa ni palu, uzingarwa ni grippe, uzingarwa ni tswashahurwa, uzingarwa ni tsidji migraine, uzingarwa ni graine, uzingarwa ni mindwa hurwa, dingo la hurwa, shiuno shahurwa. Haina uwade wa uzingara. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukana, "ما يصيب المؤمن من سقم ولا هم ولا حزن حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله به من سيئاته." Ya Allah. Ya, Mtrume nde hamba, haini mwanadamu Isilamu. Nampveze mtiye ye ceinture, haina atsutiye j'aime yapveze atiye ceinture yahe yapveze. Yatsu partage, yapveze partage, mara hanga randzo ridjuse vole. Tsamba leo ngapvo secret zindji. Yatsuwahi yatiye ceinture napveze itiye. Ye j'aime yaho yo nde ceinture. Yatsuwahi ya partage haraka, upartage hundre adjiri usiku wa leo zindji. Eka uko partage tsena, partage sa tsena. Haraka, haraka, haraka. Sha ngamwandzo mdjuwe, haini sa mwanadamu yazingarwa ni uwade, pvala Mngu nguhusamihe madhambi yaho. Bofu, pvala Mngu ngwandzo ya uhose. Tsi nda ile Wakomori wadungo hamba ze ndrabo ka hari pvala Mngu haesheleya mndru, oka zila kazambwa. Mwenyezi Mungu kadja paro diwaze. Kamrambe kelile uka Mngu hawesheleya, basi pvala mndru hundru dhambi. Bofu karakodjuwa, haina mndru nambe astaghfirullah. Haina mndru yaparo zamba, kadjaka udjuwa. Mwenyezi Mungu hamba, wandru wafanya mbi, na ndrongo mbi, watsuka udjuwa, ika watsaha samaha, Mngu ngudjo wasamihi. Mndru napveze ambe astaghfirullah. Sha eka mndru hafu kadjatubiya, yapvo zipviri. Sha eka duniani pvanu, mndru awahi hadjuwa, hutsaha samaha, Mngu ngudjo usamehe. Haina mndru napve zamba astaghfirullah. Zila kazambwa, Muislamu kado zamba. Uka hari Mngu hamwesheleya, Mnyezi Mngu kado diwa mndru. Mnyezi Mngu ye kado diwaza mndru. Iyo hatwari mndru kayamba le kalima ili. Eka uswani wade, pvala Mngu ngwandzo yahusamihi ye madhambi yahaho. Basi. Sha tsi ndo ka hari wahwesheleya, Mngu ye kado diwaza mndru. Ye Kur'ani yamba, وما كان ربك نسيا. Yo Suratu Maryam. E Mngu wahaho bo Mtrume Muhammad ye kadala. Mngu ye kadiwaza. وما كان ربك نسيا. Izo raha redja tafsiri hadithi. Ili mndru yadjuwe ka uswani wade, reka uwade mtiti, reka uhure, ya pvala Mngu ngwandzo yahupvanguliye madhambi, pvala Mngu ngwandzo yahurahatse, yahunike daraja utso uzidjuwa. Raha nidja tafsiri hadithi iyo radjo towe Fatiha radjuse voli, neka mndru tsena hamba ukana, Mngu nahudhulumu, dje namna wandhulumu, iyo haramu. Ilo dhambi dziro tsena. Bofu, ilo dhambi dziro. Haina mndru yaparo zamba nambe astaghfirullah. Tso beza upartage video, wambe astaghfirullah. Beza mbe astaghfirullah. Wandru wendji uzamba. Ngamisuruko wako uzamba, wo kwatsudjo kabala ngwahundro madhambi. Sha ngwafikiriyo lila kalima, basi, wo wanerveha, sha kwatsudjo ka lila dhambi mndru yako uhundra. Bofu, we, ngamiswiri wandru wendji kwatsudjuwa. Lila dhambi dziro. Ika hwambiya mndru ka, Mngu nahudhulumu dje namna wadhulumu fula, ilo dhambi dziro. Bofu, le dhambi walihundra. Ilo tsi mna dhambi mtiti mtiti. Bola, ilo dhambi kubwa ko ze mbingu zo mfukare zo utremble. Bofu, astaghfirullah, we, ze mbingu zo mfukare, sept cieux zo utremble. Za barindi, ngamhunike preuve. Nihunike aya Qur'an, nihunike na hadithi al-Qudsi. Narambe astaghfirullah. Mnyezi Mngu narisamihi, ba wendji wo uzamba. Wendji wo uzamba, yo nde mana ya darasa. Ili isomese wandru. Idjulize wandru. Mndru yadjuwe ze foti. Mndru yarekebeshe. Hauka eka Mngu ngwandzo mndru, ye humdjuliza ye dini. Haupvesheya mndru, yado hurekebesha ze foti ili we change. Pvala Mngu nguhwandzo. Tsi nde eka Mngu haunika mali. No. Tsi nde eka Mngu haunika majumba. No. Tsi nde eka Mngu haunika mdrumshe hau mdrumme hau wana. No. Ati makafiri ngwaona mali. Makafiri ngwaona wana. Makafiri ngwaona majumba mahuu nasi. Mtrume hamba, من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Haina mndru Mnyezi Mngu yamwandziza o kheri Mungu, mndru Mungu amvendziza o kheri, basi ye humdjuliza ye dini. Harimwa hadithi ndrwadji, eka Mnyezi Mngu ngwandzo mndru, ambe ndrini? إن الله يعطي الدنيا لمن يحب ومن لا يحب. Ye duniya, mapesa, wana, majumba, maesha, yawo Mngu yetsonika wandru piya. Ra Isilamu, ra kafiri, yo Mngu yetsonika mndru. Yo tsi alama uka Mngu ngwandzo mndru. Sha ye imani na hwandze dini, yo Mngu yeunika mndru spécial Mngu yamwandzao. Hayizo eka Mnyezi Mngu aupvesheya mndru, yadje yaurekebeshe, uka ndjaka udjuwa ngamshasha, bahi pvala Mngu nguhwandzo. Abo fu tsika hamba le kalima ilo Mngu nansamihi, basi pvala Mngu nguhwandzo. Bo fu ze ndrongo izo tsika uzifanya tsaka udjuwa pvasa tsilishi, basi pvala Mngu asihupvendza. Za barindrini, eka Mngu kadjaka uhwandza, kadjadjo pveha mndru yadje yaukorishe. Ili urentsi. Hatsodjo urentsi ufe ne zembi zila. Na ramba alhamdulillah. Bo Mnyezi Mngu hadjaaliya rikontsi yo pvanu, reshelezizane, risomesane, ridjulane, hayini ridjuwao. Fundi yareshelezeze, zila mndru yatso udjuwa. Fundi yarisomese, zila mndru yadjuwao yadala. Mndru yaridi yazesheleye. Hayizo, na ramba alhamdulillah, ba iyo neema, iyo dalili uka Mngu ngwandzo mndru. Mngu hatsodjo udjuwa yamrentsi ni basi, malahoni basi, mndru hatsoka dje namna kaya. Yatsi utiye fikira za hwandza ushiliye dini. Yatsi utiye fikira za hwandza udjuwe. Sha randzi Mngu utiye fikira uka ashi na nindjiyo harimwa eri darasa, nindjiyo harimwa madrasa inu, ikao eri darasa inu voli spécial ya usomeseza Mngu na mtrume, na nindjiye nike pvwadzima harimwa wanazioni wanu, nidjuwe ze ndjema ne zembi, nidjuwe izo nifanyao zilo ndjema, nizo nifanyao zilo mbi, izo iyo kheri wa wo Mngu nde ukusudiya. Hayizo, yapvo hautsaha ntafsiri la hadithi ridjo utowe Fatiha ridjuse voli. Mdjo unisamihi mna une minute. Hautsaha ridjuse ye voli. Basi, eka mwanadamu hamba, Mngu na hudhulumu, dje namna ya mdhulumu, au dje namna wadhulumu mtru, ila dhambi ndziro, zila kazambwa. Hauka harimwa ze ndrongoo Mnyezi Mngu yaziharamisha handani, hadjiziya yeye harimwa ye nafsi yahahe, hamba yo haramu hahe dju, ndo mndru dhulumu mwananya. Ndo mndru dhulumu. Mnyezi Mngu hamba ndini, إني حرمت الظلم على نفسي. Yo hadithi al-Qudsi. Na hadithi ya Mtrume tsena. Mnyezi Mngu nde wamba harimwa hadithi al-Qudsi, إني حرمت الظلم على نفسي. Hamba tsidjizililiya. Mnyezi Mngu hamba tsi interdise ohangu uka mi tsidji udhulumu. Mnyezi Mngu nde wamba uka yo haramu, Mngu eka dji udhulumu. Yo hadithi al-Qudsi. Harimwa ye Kur'ani, Mnyezi Mngu hamba, وما ربك بظلام للعبيد. E Mngu wahaho yeka dji udhulumu mwa mndru. Mngu yeka dja paro dhulumu, wala kano paro dhulumu. وما ربك بظلام. Mnyezi Mngu yetsi mndru wa udhulumu. Aya yindru adji Mnyezi Mngu hamba ndini, وما الله بغافل عما يعملون. Harimwa aya yindru adji hamba ndini, وما كان الله ليظلمهم. Mnyezi Mngu yeka ndo dhulumu ezi umbe, wala mndru. Hayizo eka hwamba ukana, Mngu na hudhulumu. Au. Yapvo hutsa Mnyezi Mngu harimwa ndrongoo pvoko yo haramu, ohahe, yihamba yo kayifanya, wala yo kadja djo ifanya, wala kane paro ifanya, yo haramu hahe. Yapvo hutriya Mngu harimwa ndrongoo pvokawo, ngumkazo ndrabo, pvoko ye kanizo. Apvo hukaza Mngu ndrabo, ukaye kanizo. Hauka harépété, harépété hamba, mi tsidhulumu mndru. Mi tsidhulumu mndru. Mi tsidhulumu. Mnyezi Mngu nde hamba, ba yeka dji udhulumu. Hayizo, apvo eka hamba, Mngu na hudhulumu. Ayi! Pveza wambe astaghfirullah al-azim. Pveza wambe astaghfirullah. Ba izo kazamba. Yapvo kudjaka udjuwa, Mnyezi Mngu ngudjo usamihi, pveza wambe astaghfirullah, haraka utsizambe. Ngodjo dja wambe uka, Mngu na hulipva izo wafanya. Kapvatsi mushkil. Mnyezi Mngu ulipva mndru izo yafanya. Eka hamba Mngu na hulipva izo wafanya, kapvatsi mushkila, Mngu yamlipve. Sha eka hamba Mngu amdhulumu, Mnyezi Mngu ye kadhulumu. Iyo foti ya sa tsena. Fundi, djusa ye voli. Raha nidja djuse voli, yanu makalima muhimu nandzo nimrekebeshe. Nandzo nimweshelezeze. Esheleye mndru yadjirekebeshe. Tsi basi, tsidjwandza mpartage video inu hakuu, mwitamaniye makoko hanyu no wadzadze hanyu no wababa hanyu wahafa, mtriye niya haina mndru yapvo yamba makalima, yatsuka udjuwa kabla hahundru madhambi, yalafu ye madhambi yao yende ngamtaabisha uho kaburini, na mwakusudiye pvao tsena ye darasa mwapartage ye tsena, ukatsi ukusudiya bokoko, ho kaburini uliyo haina kalima, wala Mnyezi Mngu na husamihi. Hauka ye dua udjo hombela koko haho yo makbul, ye dua udjo hombela mbaya haho yo makbul, ye dua udjo hombela wauzaya no wananyaho yo makbul. Uwatriye pvao tsena pvo haruka, Mnyezi Mngu samihi wanizaya, eka wafu, o mahala waliyo. Eka ngwao namo watriye, Mnyezi Mngu samihi wanizaya, ye makalima waka uyamba, watsuka udjuwa kabla waka hamba naye, uka wendji harimwa ye makoko hatru, wotsuhamba ndrongoo basi. Halafu pvatsu ridjuha, rizweya, mndru katsudjuwa kabla nguhundro madhambi. Na pvala mndru nguhundro dhambi. Mana ngamwandzo nirekebeshe na makalima wanu randzi ngendjo utwe Fatiha ridjuse voli, kwa inu muhimu, très important. Mba tsudjo enda ndje mndroni bure. Bofu, ye mndru djo haswali. Hafungu tu. Hende hedji. Hatowa zaka. Hasomo Kur'an. Hende ndje mndroni ha makalima. Oui. Mtrume hamba ukana, owadjoka undja mndroni owendji, ndo ulime wahawo, ndizo, ndizila wa uharimwa ulime. Ndo ulime. Mtrume ndeza, owadjoka undja mndroni owendji, ndo ulime. Bofu, mndru udjo hamba kalima dzima, litra mndru mndroni, limenyeze swala, limenyeze tumu mndru yafunga, limenye hedji mndru yahenda. Bofu, indi mana ngandzo rido rekebesha na makalima, rido contrôle. Iyo ngiyo na preuve na dalili, oui, hadithi ya Mtrume Muhammad. Iyo swahihi, tsena ngiyo harimwa Swahihi Muslim. Swahihi Muslim. Itsona tamba shaka. Mtrume hamba ndrini, إن الرجل. Harimwa riwaya, إن العبد ليتكلم بكلمة لا يلقي لها بالا. لا يلقي لها بالا فيهوي به في النار 70 خريفا، أو كما قال. Mtrume ngwambo ukana, mwanadamu ye udjo harongowa kalima. Mdru afikiri la bêtise, la moya batani, mdru afikiri la blague, mdru afikiri la blague, mdru afikiri pvala ila mdru atsohamba hazoweya koko wahe hamba, mbaba yahe hamba. Mdru aono kalima djau. Mtrume ngwambo ndrini? فيكتب الله بها سخطا. Mnyezi Mungu hanika mdru wo usiwo wahahe. Hele kalima mdru yanamba lila, le kalima lila ndrini? فيهوي. Le kalima lila libaliya mdru hadzubu harimwa wo mdro wa jahannama, ngudzubu ndahu? 70 خريفا. Le kalima lila lidzubisa mdru hata distance ya 70 ans. Itswangamiza mdru distance ya 70 ans. Maha 70, mdru asa hapoteya ho ntsini hwe, pvala mdru nge duniani sha pvala hasa hadzubu ho ntsini mo mdro, déjà ha dépassé limite za 70 ans. Nge hama hakufuru Mngu maha 70, hele kalima lila. لا حول ولا قوة إلا بالله. Lile kalima lila. Lo udjuwa lika sababu mdru andja mdroni. Mtrume, فيهوي به 70 خريفا. Le kalima lila lizamisa mdru, liudzamisa ndani ya mdro. Hata mauri ufanya madhambi maha 70,000. Na pvala le kalima tu. Na mdru udjuwa hamba kalima ndjema tsena, ndrongo ndjema za kheri. Mtrume nde wambo tsena, وإن الرجل يتكلم بكلمة, mdru udjuwa hamba kalima la kheri, mdru atsona hama ila ndrongo basi, hama ila mbo simple, sha le kalima ndjema lila Mnyezi Mungu hadjiriwa na mdru, hanika mdru ye radhi yahahe, libaliya mdru handja mbepvoni direct le kalima lila. Allah. Hayizo, kalima, ndrongo muhimu watukufu. Yo nde mana ikao, ngandzo mdru ado contrôler, ili ritsahe samaha. Raha redja djusa ye boyingi ya leo, na rike radhi, haina mdru apartage video hakuu, ridjitiye madzina yahatru, riditse na pvale umsamdi, wandru wendji woka harumwa ushafu na ufisilifu, apvo wakati yo ze adjiri zo uka zindji haina ufanyo ndjema. Na rike radhi raha redja djuse voli bangiyo na mfero usiku wa leo. Rike radhi. Rike radhi rirenge dakika ndraru nne za kamili. Madama ngarivumbwe makalima yanu, ritiye madzina hatru. Rasi ro wadzadze hatru, ro wababa hatru, re makoko, ro walo na moro wahafa, ritiye niya. Mnyezi Mungu arisamihi haina kalima raparo lamba, laheza Mnyezi Mungu usiwo. Nasi karidja zidjuwa. Ba iyo muhimu. Ndela riko hamba, ما علمنا منه وما لم نعلم. Ndela radjuwa uka ra nayi, na yala ratsudjuwa uka ramba nayi. Na rike radhi rifanye fatiha iyo randzi mke radhi, nyi wandru wa eri darasa, ba wandru wendji wenda wadjoka undja mdroni, ha ndrongo pvoko mdru katsuze sheleya. Ha ndrongo pvoko mdru ngona hama ila mafitsi. Ha ndrongo pvoko mdru ngona ila bêtise, mdru atsohamba kalima blague, mdru atsehe, na pvala le kalima lila lidzubu direct, lirohora mdru harimwa distance ya maha 70,000, harimwa mdro wa jahannam. Izo na mke radhi. Ba wo, sontsi piya ngari ngaso harimwa ye foti iyo. Sontsi piya ngaso harimwa ye makosa yao. Makalima mendji riyamba wo karitsudjuwa ela lipvi laheza Mngu usiwo. Ngapvo yao raheza Mngu usiwo karitsudjuwa. Wo wadzadze hatru ngwambao makalima mendji. Ngapvo wahafa wamba makalima mendji. Ngapvo walo na mo wamba makalima karitsudjuwa enda li. Izo rimtsahe samaha Mnyezi Mungu. Ya hatru, ndasi no warizaya, ne makoko hatru, no wabaya hatru, ne wadzadze hatru, no wana hatru, haina mdru yafanya kosa yapvo. Yaani Mnyezi Mungu yarisamihi. Ripartage video hakuu ridjitamani ye montsi, uka Mnyezi Mungu rihushukuriya, pvo raishe makalima yanu leo ritubiye riyarentsi. No warizaya pvao hika waparo wambe makalima yanu Mungu wasamihi. Izo, tsikandza nimwambiyeni ili mdjo utowe fatiha iyo apvasa haina mdru ngudjo djuwa vumbuwe ze famiyi zahe uka Mungu yawasamihi. Utiye niya, Mnyezi Mungu nguono, ye commentaire yaho udjo utiya Mungu nguono, izo udjo towa rohoni nguono, e j'aime udjo utiya Mungu nguono. Haina mdru yatiye niya iyo, uvumbuwe uka Mnyezi Mungu samihi ho wanizaya, haina kalima waparo lamba, la djanayi, au la uheza usiu bo Mungu, au Mnyezi Mungu samihi makoko hangu eka waparo wamba ndrongo zi utabisha bo Mungu, au wamba ndrongo ze ndrongo zo kudja djibiwa nizo, au wamba, nizo ndeke liyo izo, ridjitsashiye pvatru no wariza, uka wo hamba zindji, Na wallahi mi ngami sûr ke makoko hatru, wo kwadjaka udjuwa kabla ngwambao nayi. Wo kwadjaka udjuwa kabla ngwahundro madhambi, sha mndru atsoka hamba kalima basi la shingazidja, hama ndilo namwambiyani apvasa, hama mndru yambiye mndru ka Mngu na udhulumu, dje namna udhulumu, mndru ufikiri ka iyo normal, na iyo tsi normal. Ukapvo mndru hakaza Mngu ndrabo,